Kero- Kenya. kero- Arachibeke gocha atorigererie osoro. Eh, eh, Chiange chia- chikwenda chia- kogora. chia- chianga echi agoteba bo- buna naika iga aria na nagotebia buna chianga chinyinge taiyo Mm. amagori na amaya arenge aro Mm. Eh, bono bono naika iga aria iga ah ecounty yaito eye iga Mm. etakeire barigie abasigari baisaine batenena chichiro iga ba- ba- usalama teiyo usalama teiyo chiro Abanto mbata mbatache nonye chibukata aria. Mm, mm. Buna abanto abanto baichire. Omomisia iga ning'o atakeire yaani buna egento kegokora ochore omonto ogoteba ng'aki norete abasigari barende echiro eh, ere negento Osoro. ekiya sana. Emegano. Eh. Tindi gotaka naye gose nomanyete Akani tindi kobwati mata agotaka are emegano. ngotukwana tu naki echiro yaye. Nkiagote igoro y'echiro ne Oko. chianga ntete ndigererie ndore gose nchisana omwana. Yaani Bono ngoteba chianga getakarete tirende. Eh, ngoteba iga nario onde onde naende karagende tarache omanye ng'aki, Eh, eh. aiga obori mboro, usalama teiyo tari. Eh, eh. Bono, buna naikire iga aria chituka echi narigereria chianga naende nabatebirie mpaka nachora, nachora ogochora boronge iga chianga Kabisa. chingiya, Eh. chia- chimoreng'aine naende omwana. Eh. Bono, bono bo riria nasokire rende chibesa iga, Mm. lakini ngotebirie usalama teiyo. Nki kiago? Omonto orwa gose nkai puf! Buna ekebaki tata. Okora ki okorwania inse okora ki? Wanda ne chibesa ntaburi puf! Wanda nachire Oh. nasokirie iga na Ogotaburi chibesa? Ntaburi iga wanda nachio naende banto ba banto baito torachamba nchaini ntwanchaini. Omonto nabo baroche omonto agotama gochia. Tiga egesara ake igo. Osoro. Eh. Naki igoro aro gwantebetie? Aa aa echiarero Aa, nkorora naki igoro gwantebetie? Echiarero nko noigwete aro. Chiakora ki? Ase igoro nkwantebetie nkwa one chibesa nkwakorete obokorakora iga, chibesa chikagenda. Na rero gwantebire okaibera chibesa. Osore amang'ana aya nonsi are? Eche igoro nabo orachire okobokora Aa, inche. amang'ana onsi are. Okororana, eng'ana nere gwachakire osoro. Otugute chibesa igoro, torantebie ng'a gwatugutete besa chiane Ayio ayio tigatonyatigana ah, tiga tokwane aya Na rero. rero? Ah, tiga toratigana aya igoro aya, tiga toratigana aya igoro. Eh? Osoro twatigana aya igoro. Naki rende bono rende yaba iga? Ng'e riise rire chiri Yaya osoro mang'ana ao tari onsi. Na na omanyete nabang'a Ah, no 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 mang'ana ao tari onsi. Antivirus karate nao te nabang'a chigubire iga chiteneine na lakini nchiabunchire kine Chia- Chiagenda are. Inche mbugete ne chianga otumbete emabu no inki okobekera iga. Nare gocha iga naika mpaka na omobuko rende mono ng'aki amaene pi nchikagara bono nabori chibe chianga. Osoro chibesa echi Osoro roche nabwate mang'ana ao tari nare onsi. gokorera. Ah, my brother. Tiga- Tiga ng'ende aye mang'ana tari onsi aye. Antivirus Ah, no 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 no. ekwe Ntete nkoborie iga aye, eh, buna nde iga, chiribu echi ibere narenge konyara koenda kogora eyanga nkobeka eh, gekogera tinanyora mwana okong'a stress, tinare koenda ngore naende bikoroto nkobeka, na inche mbe buna abakungu bande, narora tiga ngoosore eke kerentane eke kiago kwaretete iga iga, ekerentane kiago gwachiete okarusia ase kwarusetie, oenanete ng'aki ndakore manye ng'a nere bweka, osoro, omanye gocha ontebie ng'a omonto okourire chibesa, eh. Ntete ngoteba karatiga. Gesare. Tindi koareswa kende gionsi. Ntete osoe mari ase nkorara, orusie egento keria, okerusie borere, ngesinyore ase nkorara. Tiga ng'ende roche, Ngaranche oborere ndete boria amo oborere boria ase ase noboito twensi. ase nkorara, tabasa gosinyora, tinkwanekera binto. Gesare nomanyete nomanyete egento kiang'arokia kwanza obwanchani obonene gocha ase ere nkeri kwang'a chibesa konya bwerisereri. Tiga obwanchani obo bokwe. Tiga ndete amache ng'esibi ase nkorara tinyora mwana oyio. Gesa Osoro. gesa eratoka arore rende nekeene nkogotebia ng'a Tintageti. ki na nata Oyio ogokoura ning'o? Morusi bono iga ororo. Abanto bare chichiro echi bande mba mbache gesare na. Aye banchire, Eh, ngeikaransete roche iga ogokora? chianga nganyete chiome ntire. Haba! Chianga nkware gosibi, otang'ani chiri chi chindito korwa inse, chiri chire iga iga tu, na chiri chingusu korwa igoro, oyende oanekere isiko. Yaya chiri chibwate amache tingonyara gotiira echi echindito mono gaki naende nindwarete. Aye bono ndoche ng'a tobwati gasi ya ogokora, bono, Mm. naroche nkwandetete omosigo gesieri. Mm. Meaning ki omosigo oria obwate? Gaki tiga tata omwabo ankonyere korenda omwana, na inche naramorende. Bono tiga narakoborie, tata omwabo eye tiga agokonye korenda omwana. Naki tata omwabo akorenda omwana? Nabwate orobere akogonkeria omwana? Gose namaete ng'a bono omwana oyo obekire echabu tiga amorusie eh? Namaete naki omwana oyo naki agosibwa, tata omwabo bono ng'ai amaete arasibie omwana ase oro noroche, nabo agosibia omwana amagoro oka na amaboko, nonye na omwana omoke ogotioka ama atioke gochia ime atakeire asibigwe. Bono gaki inche gesare naki ngokora. Bono tiga narakoborie, Osoro nanyare korenda omwana? Eri nario riswali nakoboria. Tiga gaki ateme ase akonyara, ekiagera ona inche naratemire. Tiga aye amorende oki buna tata omwabo. Anyway, nakwanete na Osoro, nang'ereserete agantebi rende norwarete, naende ndikwachete bono okamanya ng'a norwarete. Ekero ko nachiete nyagetari, gopimwa oborito. Aria bambimeraneti bagantebia nindwarete cancer ya orobere. Pole gaki. Eh bono nindwarete, naende noroche minto aria besa nchiiyo, NHIF eye ntokabwati, bono rende nabo okorora naisire kogenda. Bono naki bagotebetie ng'ai oborwaire obo ng'ai bwaikeire, kewango ki bwaikeire? Gaki Nyasaye gaki ntige gaki mbwate mochando gaki. Tiga korera, tiga korera aye nakoigure, tiga korera. Tiga Tiga omwana korera one banchi. tata omwabo Nyasaye gaki tagontiga gaki. Nakoigure aye tiga, bono nataka okore iga, eh, igure rende banchire, ndete okore iga, ndete ng'ende mbuche amache roche. Ng'ende naro, naye ekero koringa chianga iga, obeke ebeseni, ntaete oche orende omwana. Mwana takobera are na mao omwabo, ntaete oche tobere iga aria tomanye. Naende noroche buna nkonya gotebiwa ng'a gese are tari konyora mwana, naende oroche Nyasaye oranyore tarangeria ngaki echi chia okonyora omwana. Inche menye nainwe. Oche aye omenye nainwe. Aki aki Nyasaye osesenie. Tiga aye korera, tiga korera, Aki Nyasaye osesenie Nyasaye. tiga korera, tiga korera aye, tiga korera aye naigure, tiga korera. Korwa kare mbiakabeire ng'a abakungu ngotwara bare baibori bamwabo. Bono inche tinkorora bobe ekero ogocha tobwaterane korenda omwana, naende tosabe Nyasaye nabo oranyore Nyasaye okogoeteria oborwae oborwaire obo iga omenye orore omwana ogo ogokina akoroke mama koigwa? Tiga bono korera. Mbuya mono Nyasaye. Ringae bono chianga, oche togende nyomba tiga narabuche amache sawa? Mbuya mono. Tiga korera aye naigure. Sawa. Asante. Nyagetiara gaki ng'a chibesa echio egento kio chiragokonye ngondetere chimechando bosa. Sawa naigure lakini bono ntaete toraigwana. Toigwane ntebi aye kende gionsi otagete. Kende gionsi tari? Kende gionsi. Ntaete kang'ina. Sawa, gokong'a chibesa, okong'a chidakika erenga? Three. One. Two. Two. Three. Sawa. Chibesa nchibwate chionsi. Torotumieti. Nchiga chitasigete. Gete nomanyete. Naki ngwancherete Ah, Tiara. ka- ka- korango, korango. Naki ngwancherete. Arakaya. Nkoganyore gata. Nkokanyore. Toska. Sawa. Aye omuya. Nteibo, ndetere bono. Ganya. Ndetere rinde bwango. Ganya aye. Ganya ensabu toska. Ah. Toska. Gochi. Sorone. Kangoteba ebisamba biare. Omonto otabwati omanyete maana ye chibesa na afadhali. Nore norega. Nonde batiatire. Acha rero ore kobisa reta rioka. Ah, chibesa tinkobisa besa lakini ndabise besa. Reta. Omureka na. Kang'ina nkomoreta rioka. Chibesa otaete chibesa osoro otaete. Chibesa osoro. Osoro. Nyasaye nakonyeresa. Esi bosa. Chibesa. Nchong'e chibesa. Ogoteba inche nyagetiara. Nkoe chibesa. Kwerete omwana naende ochere chibesa chionsi. Konyora ensa. Inki ogoshitokera inki otakaribishera abageni bago? Inki kwani kegenderete aa? Inki kegenderete aa? Bono tiga nakoboria, omwana oyo nki nare gocha komanya? Ase omwana are, gose nomwana gwataete? Ase omwana are goika ng'ina atoke, ng'ina amoreta, ankonye korenda omwana, gose noyo oye amogonki, arore naki omwana oye akoba. Nakomokonya bakarigia, agokonya bakarigia. Nkorabera tumia, obongo egento kia maana sana. Mwabete nere mokarosia omwana, ntori kobera naye, intwe bono na egento ekemo, tiga nere abere iga. Obwate barenge? Babere. Nyasaye, bono ng'a Aye gose gwantebetie ng'a otagete mbatete? gwanchiria amenye naintwe bono? Ee. Gose gwantebetie ng'a ecomplain yarure gose ng'aki? Kwabekire nyuma? Omwana oyo okorora otereire omogaso, mombuseri iga, gose ore komoaka bororo. Bono nabo togokonyana korera omwana nki torakore rende banchire. Naki bono banchire? Mbuya. Natagete narora abanto bairase ake iga, namorora na abanto babere tiga torasansa akang'ana gete. Aye.